Dwi'n meddwl bod wedi gweithio ar rhywbeth cweit fel hwn. Dwi wedi gweithio ar gynhyrchiadau blaen lle maen nhw wedi cyfansoddi cerddoriaeth yn arbennig ar gyfer y sioe, a dwi wedi gweithio ar brosiect lle maen nhw wedi dyfeisio ffordd newydd o ffilmio ar gyfer y prosiect hwnnw lle, ond dwi wedi gwneud rhywbeth lle maen nhw wedi dyfeisio dechnoleg i recordio y gerddoriaeth mewn modd newydd sbon. Swn i'n deud yr agosa dwi wedi dod at rhywbeth fel hyn ydy pan o'n i'n gweithio efo National Theatre Wales, digwydd bod, a'r gynhyrchiad Mamets am y frwydr am Mamets Wood yn y Rhyfel Byd Cyntaf. A pan oedd y gynulleidfa rhwng yr ail a'r drydydd act yn symud o'r fferm lle oedd y trench drwy'r cae i'r goedwig, mi o'na syna aflafar i croesawu nhw, ond i dychryn nhw ar un pryd, a dwi'n gobeithio fydd ecsima'n gallu gwneud rhywbeth tebyg drwy ymosod ar synhwyra'r gynulleidfa. Dwi'n meddwl fod ecsima yn gyflwyniad i gosi poenus. Dwi'n meddwl mae o weithiau'n farddonol, weithiau yn onest. Mae'r gwaith Maria wedi sgwennu a'i gyfansoddi yn mynd law yn llaw gyda'r gerddoriaeth yma sydd weithiau yn gallu bod yn eitha answrniarus. Mae'n mynd law yn llaw, a felly dwi'n meddwl fydd y gynulleidfa yn cael y profiad wrach unai bod nhw'n cydymdeimlo, neu falle yn uniaethu, neu jyst yn dysgu mwy am y cyflwr. Dwi'n meddwl dylia cynulleidfaoedd ddod i weld ecsima ar wahân i'r gwaith fydd yn cael ei ddarllen a'r gwaith fydd yn cael ei chwarae ar yr organ, ar wahân i'r waith Maria a John. Dwi'n meddwl y dylia cynulleidfaoedd ddod i weld ecsima mwyn profi cael bod yn neuadd Hodinots, achos mae o'n fan mor heddychlon a hardd oherwydd y pren. Ac o'r hyn dwi wedi ddeall o ecsima hyd yma, dwi'n meddwl bod dioddau o ecsima yn brofiad heddychlon o gwbl gan fod y corff mewn brwydr parhaol efo'i hun, a hefyd mae dioddefwyr ecsima hefyd yn teimlo rhyw fath o gywilydd oherwydd y cyflwr, a felly mae hynny yn cyferbynnu hefo'r man, achos bod y man mor heddychlon a mor hardd, a tydi dioddefwyr ecsima ddim yn teimlo'r un peth amdano hynny.